अमन्ता शकवालेषु अत्र गच्छन्तो देवता तद्धम्मां मुनिराजाच्च शृण्वन्तो साग्गमोक्खदं धम्मा श्रवणकालो अयं बद्धन्ता धम्मा श्रवणकालो अयं बद्धन्ता धम्मा श्रवणकालो अयं बद्धन्तति साधु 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 नमो तस्सा भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्सा नमो तस्सा भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्सा नमो तस्सा भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्सा ये शान्ता शान्तचित्ता ते शरणात्तलोकान्तरे वा बुम्मा बुम्मा च देवा गुणगणगहनवेवता सब्बकलां एते अयन्तु देवा बाराकनकमये मेरुराजे वसन्तो शान्तो शान्तो सहेतुं मुनिवरवचनं श्रोतुमग्गं समग्गं सब्बेषु सकवालेषु यक्कदेवच्च ब्रह्मणो यं अम्मेहि कथं पुयं सब्बसम्पत्तिसाधकं सब्बेतं अनुमोदित्वा समग्गा शासने रता अमदारहितहन्तु अरकासु विशेषतो शासनाच्च लोकाच्च बुद्धिर्भवतु सर्वदा शासनं मे लोकाञ्च देवरक्षन्तु सर्वदा शब्दिं हन्तु सुखी सब्बे पारिवारिहि आत्मनो अनिगा सुमना हन्तु सब्बेयातिवि राजातो वा चोरातो वा मनुष्यातो वा अमनुष्यातो वा अज्ञितो वा उदाकातो वा पिशाचातो वा कानुकातो वा कान्तकातो वा नक्कातातो वा जनवदरोगातो वा यशधम्मतो वा असन्दित्तितो वा सत्पुरुषतो वा तन्दाहत्ति अच्छामिगा गुणकुकुरा ऐविच्चिका मनीषापदिभि अच्छतरच्च सुकरमहिषा यक्करक्कसादेहि ननभयतो वा ननरोगतो वा ननान्त्रयतो वा ननपद्दवतो वा रकङ्गनन्तो देवता yang manggalang dwadasai sintaing susadewaka sottanang nadigaccanti attating sansamanggalang desitang dewa devana sabba papa binasanang sabba lokahitattaya manggalang tang bonamahe Evang me sutang ekang samoyang bhagava savattiyang viharati jetavani anata bindigacharami atako ayatara devata abhikantaya rattiya abhikantavanna kevalakappang jetavanang uvasetthva Yana bhagavateno pasankami upasankami tva bhagavantang abhivaditva ekamantang attasi ekamantang titako sabdevata
Bhagavantang kathaya ajjavasi. Bahudeva manuccaca mangalani asintayong akangkamana sottanang brohi mangalam uttamang asevana ca balanang panditanan sasevana puja ca pujaniyanang etang mangalam uttamang patirupa desa bacoca ubbeca kata puyata atta samma panidica etang mangalam uttamang bahu satsanca sipamca binayoca susikkito subhajita saya baca etang mangalam uttamang mata pitu pattanang uttadaraca sanggaho anakulaca kammamta etang mangalam uttamang dananca dhammacariyaca yatakananca sanggaho anavajjani kammani etang mangalam uttamang aroti virati papa majjapana ca sayamo appamado ca dhammecu etang mangalam uttamang garabo ca nibato ca santutti ca katayota kalena dhamma savanang etang mangalam uttamang kanti ca subhasacata samanananca anadacanang kalena dhamma sakacca etang mangalam uttamang tapoca brahmacariyanca arya sacca nadacanang nibbana satsikiriyaca etang mangalam uttamang uttaca loka dhammehi cittang yacana kampati asokang birajang khemang etang mangalam uttamang etadesani kattwana sabbattama parajita sabbatta sottinggaccanti tang tesang mangalam uttamamti etena sacca vajjena sottimete honto sabbada etena sacca vajjena sabbadukkha sabbabhaya sabbaroga sabbantaraya sabbapaddava vinaccanto etena sacca vajjena uttumete jaya mangalang sadhu sadhu sadhu